Halo, halo. Disas kailakang daran tawutama kaitong nini live pikada mai disa hatawa kaitong kurang dekana net doksulu da kisa komen khele tabuk thunani nokoljak mutri fika hini thunani nokoljak ani kurang dekana ani kurang dekana hino mai sai paikada mai sai paika nungke tama kaitong tabu daran nungke mai disa tama kaitong ani kurang dekana ang tini recharge kailaha tara nungke mai disa dara chaka chaka ta mui mai chaka sa tara ta mui mai chaka no ang kai tau thuno no kunjok hai no kisa test khai ne manche ta mui ro mai chaka sa tau tong bahan wati di phai no yang go tin daran yang recharge khai mala kham go mobile recharge करके mobile book cha on thonjane kalai hinke ba hello kon khaibari so tong nini nini thani borok tongo nini thani borok tongo comment se khaya nini thani borok tongo comment se khaya comment khaya ta comment khaya phono kisa lai ri comment khaya phono kisa lai ri gai nai phono tongdi asungno mane choba chu khai tongdi mane comment khaya phono comment khaya phono nai tongdi gai like kaisa ri ubruta chung jotoni kisa choba churok sinango hello guys please comment khaibiya borok lai tongbayo anaro borok kai tongo nge comment khaita oke buktri si pai tong ha buktri tabok taisa ta khoro taisa LB khaine da nung tara
Hello, daraan sriang tau tamakai tong. Ang tini 4 घन्टा खायका tabuk tai live khai nai. Nungjang nung 4 घन्टा khaijak tabo nung taisa live khainai daraan sriang khai di ang daya no. Bai phaikya bai Sri family borok phaikya hi bai tabuk tamakai tong. Sarini ta murung maisa ka kahamda. Tu lai hambai lai di mana bagui. Mai desak mai sana nai tongo ta mui mai sana nai bai. Hello bai Sri mai saka de. Tama mui be mai sana nai tong katabu bai Sri. Nungke saka munai. Ang sagui se tabu thunanai nokol jak mai sai pai. Muya songjak tabuk to miya ni jo hingai ba. Joti nogo miya ngai ta. Munai riang. Oh. Habu so. Ya bu ang kisa elbik khai nai gana hina kisa khai nai mani. Oh no kisa loge ri tong dita. Sadi bai. Muya kutui jat. Ông có đã muya warna muya data wati warna muya data wati miya songjak. Khai di munai. Khai di munai. Hai no kok sani ringa to ifano hai kisa live rok khai nai manita. Wasuk kutui jat. Wasuk kutui jat. Live khai di hino khayo bai. Ang te bo rungya. Ang burungya ta bai. Hai no kisa khai nai manta. Hob no chung nonggo sinang uta. Rungya pano kisa sapurok sinang uta. Chung saichung to jekunu kam saichung jekunu kam chung saichung khai maya bale homno kisa misa chuba churok sapurok nang uta. Ang bo thok jago wasuk muya. Nung thok jago dara. Ang mo thok jago ta. Tui no hai da munai riang. Obono ta kisa chung joto ni ongo chuba churok nang ta obono kisa ongo comment khaya pano kisa logi di tongba dita je comment khaya pano kisa logi ri tong di ingkai like di kisa nong ni chuba churok nang ta comment khaya pano
Bloge di tungbadi. Bai siri family ongo nong yang wati di pai. Wa sugmuya no ke chakhui se thokjago bai angke angbo wak bahabriyi chakhi songkai chamano wak wasunmiya wasunmiya no ke chakhui se thokjago bai angbo thokjago ta dara chakhui ongo wak bahan rok riyoui chakhui songka angke chamano thokjago angbo. Parent rok tai tongnai rok kisa comment rok khaibadi ingkai light kaisa riri comment khaiyafano light kaisa riri anoro tabo current kwrini bag current police kaya current police kaya ni bagui nongno makhang phunukmaya angkai hor andar angkhe oanduru songka angkhe oanduru songka daran siang ang borok ringdi dara ringdi omono chwng joto kaisa ba kaisa sabar khlaina nango deba munai riyang mai chakha mai di chakha hino dara riyang angbo mai chaka no do nung tau mai chasnai bai nung tau mai chasnai mai chai pai phaina data bo taisa oko nung mai chana hingga ba chagarita bai nung mai chana hingga ba chagarita ulo tesa phayano do tabo mai chana hingga ba chagarita bai nung mai bo chaya khon kai ba white ngai singo nung mai chana hingga ba chagarita mai chaya khon kai ba oh sini kai phuglai ni bagui karan kisa bolis kaya sini anga athan bagui horan darain tongo bolis komni bagui wati kisa phaikano karan bo disturb khayo hingkai karan phaya ongo karan bolis kaya ongo.
Hello, comment okay, badi dolog isa. Sekha dewan lai don munai hambai dara nono nungani lai paiman bagoi kisa join kaje kisa join khairi dito dara ang bo nono join be khairi ano ani blog video kisa comment khairi di nono khana ang bo join khairi ano gai dara sekha dewan tabuk tamo khai tong mai tisa kha tabuk tamo khai tong nungano lai di man bagoi nono hambai maro dara sekat derma tabuk tamo khai tong mai tisa kha ta muro mai chaka sa kisa join khairi di do dara kisa join khaji ang join lo khairi di tamo khai tong tabuk nungke tama comment ok phaya in dong ko ani ang go ne chulo do ne chulo ni bagoi ase comment ok nungji in dong kha gai khela nai tong mani wa tui wai tong go khela se nunglia o o tau wa tin da wai tong nong yang go chin yang go kai tai sing go wa tui wai pe khang kai ta bo kai kisa no kha manak jakta wa ti phai na bagoi tabu nong nong ni yang go wa tin da wai tong da sekan derma sini yang ke wa ti wa mani thagoi pe kha tabu tai sa no kha manak jakta wa ti phai na bagoi ngai mai de cha kha mai dara sekan derma mai de cha kha sari ni hon ni sini yang bo wa wow khela choli ma jaga bo nong ni yang khela choli tong no mai cha khai nong ni yang khela choli tong no ngo nong ni para borong khamong da seka deman nini para boroba nini para boro sagari kisa dara semi final se ama semi final se angkai bo para bo khela choli ne bo para ba nong ni para ta para ba nong ni para khai boro dara nang para mungtama tini wati waman bagoi khela se naithok dia na bole wati ni bagoi khela rok nainani hase hamdia na bole sini yang ba ke wati phika tini ta muro maisa kasa dara second term ta mui maisa kha tini semifinal eleng by India body khada ka kolo boji khoda
Tini semifinal ileng ileng by India Boji Khada Kolok. Ta movie maisha kasa dara. Ta bagai SMS tanisi kasa dara. Tok tong bukut tongo tong bokot tongo tong bokot tongo tong bokot tongo nung bo kalas porisa munai mini ang pori dia dara nung ke pori datang dara nung ke pori datang ang kai pori dia dara ang kalas kom dara se pori dia bo kalas jora pori khasa ang madimi felche ang dara nungke tabuk pori datang dara nungke pori datang tabuk nungke tabuk pori datang hino dara dara sekan nungke tabuk pori datang tamo rok khai tong tabuk job rok da khai tong tamo khai tong ihi paikha munayo busuk jora porikha dara busuk jora pori paikha dol BM phaikau dol BM hello 121 hello cha 4 line deni saboni bokhorok no phunuk tui tongsa talka sularok ha job maya kho dol BM tabuk tamo khai tong maide sakhan dol honni mairok de sakha kai tabuk tamo khai tong ang khai tabuk maisai payo kisa thunani hinai kisa nokoloi tongmani dol tamo obo dol tamo obot bobono karan ang welcome dara ansi ang phaikya welcome nonobo hello dalila good night nonobo dalila tabuk tamo khai tang maide sakha dalila nung
nung phunukui tongmani omo tamo o o o obo ngose nogono kunabo nogono mane hor anda ta abo ongo ta sadat obo kai sadat ta obo nungjagoi tonga ta karen hor anda si karen bolis kom tok tui bai sakha dol okay dalila mai sakha da dara ansriang munitika dara ansriang mora mairum sikok gundak sikok hingdika dol BM devon ma gundak sikok hini munitika hello dalila dara lila tabuk tamakhai tong dara lila nungke tabuk live blog phunung maya koda live video rok khamya koda dara lila nu ang markhe ma munui o dara ansi angkai ma munipung nung phunukui tongmani borongni bokhorok hai ongoi tongkha ihi mane obo ang phunukgui tongmani o bokhorok hai khe nungjagui tongkha ta ma munika obo mane bokhorok hai khe nungjagui tongkha ta abo mane nok palastar ta abo nok ta abo bokhorok hai khe nungjagui tongkha ta abo do bolai araisi abo se o hor andani bagoi kisa bokhorok hai khe nungjagui tongkha ta abo abo hor andani bagoi bokhorok hai khe nungjagui tongkha ta ma munika bokhorok hai khe nungjagui tongkha ta ha hinui dol BM munika dara ansriang bo thik no ma munika bobo dol BM nini motom phaidia da tinikhe nini motom borok thangkha maidisa khan dol BM tabo honni maidisa khan dol BM hello dalila khe borok thangkasa dalila nungkhe bolok rok khaidia da dalila dol BM ani motomni mobile recharge paikha khuna dawi honnai ang ani motomni mobile recharge paikha khuna dawi honnai ang
dara ansriang bini motom boro jani khat thangka phong ha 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 dol BM chakha dol nungkhe angbo maisakha nungkhe ta mui maisakha sa dol BM ta mui rok maisakha nungkhe dol nono ang kok kaisa chungwa nor nungje mansak sadido tamo kokba ongkhasa tama tama answer tama quick sonok suna nai tongkha dol BM ano abo hai ang quick sonok maio tamo tamo sungnai sungni ta dol nono ang kok kaisa chungwa no do nungje mansak sadido tamo kokrok ba sungna nai tongkha tabuk mangkhaiba sanai ta maya khaiba maya ta sadita hello comment khaiba di tamo comment rok phaiya tongkha comment rok phaiya tongkha comment rok khaiba di sadi mora angbo khunanai ta ha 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 sadita sanakai dol BM we are dada kumui bai basui Mary kaka joto no donmo khai nani tamoni donmo ni bihike sunamui manya da kisa sagaran didol ha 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 mamrika yat dada kumui bai basui Mary kaka joto no donmo khai mani tamoni donmo ni bihike sunamui maya da do kisa sadi donmo ni donmo donmo ni donmo ni bihik no ke salami maya da sungmanta RK Triparasa live video content da nini mo channel sar ani RK Triparasa ani abo live video content gai tei bolog video bo live bo khayo bolog video bo khayo ani abo live video bo khayo gai tei bolog video bo khayo duita ani abo RK Triparasa nungkhe bor nungkha kia sagari bor nungkha tak sarini maide sakha tamo khai tong tabuk ani abo khe live video content sikada live video content gai bolog video content ani abo gai nungkhe boroni wngkha nini para borok wngkha sagari RK Triparasa tamo khai tong tabuk horni maide sakha tamo khai tong RK join khai di hello RK Triparasa dara ansriang no kisa join khai di nono bo join khai ri ano
बर' di nono bojoyan khari ano hello arke tiprasa join khari do nono bojoyan khari ano te kaisa sungmung khe haise sini tiprasa buri rok sini tiprasa chularok chakiri khainai kubang mano tongo bat wansa chula bang bang bangala bangasura bangasura phai nai bai tamo ni khat kisa sagara didol hai nuta te kaisa sungmung khe haise sini tiprasa buri rok sini tiprasa chula rok chakri khainai kubang mano tongo bar wansa chula bangasura phai bangasura bangasura pai mano tongo bar wansa chula bangasura pai nai bai tamoni khat kisa sagarani sindo omno haita sini tiprasa chala ongodo chakri khainai pulis chakri khainai gai ani chakri khainai obono rakhrai thangaise wainsa ongo bekar wainsa no tui khalo tamoni bagui tui khalobo siata kaisa bongni kisa lupta lup bongni lupni bagui khalota kisa bongni lup tongota nijini chala bono aswkei chakri khai se bono aswkei kunu kam kaijo khaina nangya khi bono charwi tono bo obono se rakhrai thango hingke ba rakhrai wainsa bekar torong tui khalo hingke ba kisa lup tongota buri rok obo joto buri abo kisa kaisa kuisu buri abo kaisa kuisu buri rok omo haita kisa lup ganang ni bagui thango ta tai kaisa tongo do tai kaisa ang no sao no hingkai do sini buri rok do laikha pora kurung ongkhe tamoni bagui sini tiprasa chula no laya ongai baireni chula rok no tui khal wainsa rok no hingkai wainsa ongo wainsa bekar rok no tamoni bagui sini tiprasa buri rok laikha pora kurung ongkha hingke bono tui khat bo sini borok basuk raikha kurung tongo chakri tongo omno lamaya da tei kaisa sungmung khe haise 2000 rogo chung joto no sai mano busa 4N5 jona nao ba 2024 rogo khe tamoni bagui busa masa bara naya kisa sagardi do agio hingke ang je nungmani do pura 15 jona rok lamani nungkha 15 jona basa lamani nungkha busa lamani nungkha 15 jona 16 jona busa lamani nungkha ang do hingke tabo hingke 2024 hingke tabo hingke masa rok se mano chakri khainai rok se busa masa rok lago tabo khe chakri khainai rok se hingkai tamoni bagui busa masa rok lakha bo hingke bo busa kabang hingke do ongo nung
चारनानि कस्त हिंके ताई बोनो जागा जबिन रिनानि नों जागा जमिरं रिनानि बाहायखि रिनायबा ओमफ्राय बाहायखि चारनायबा बाहायखि लेखा परा फुंनानि अंगनानि कस्त BM helikopter BM helikopter falnada ang bo nurok bai no boro mora sekat utama khai tong feren nungke maide chakha honi sonjita feren nungke tabo honi maide chakha tamo khai tong ang riang mora nung tamo hai rok sung tongkha mora sekar hahan muntika BM tabungni je basa khorok charok manmani hingke omo haita kisa charonani kharonani hingke kisa tabuk to kainani bolnani nung to tau buri basa hingke to nung tangmano ansriang BM helicopter tongo munai hamjama phaika munai hamjama sak phaika phungka ham daralai don hambai munai hamjama tabuk tamakhai tong honni maide chakha tamakhai tong tabuk friend sonjita haino sao BM dol BM debanma tei kaisa sungmung khe haise 2007 togo khe burui khe 18 biyar chula khe 27 biyar khe kaijak o ba tabuk hingke burui telo chula khe 18 tamoni bagui kaijak kisa sagra ditol burui 13 hingke chala hingke 18 mane tabok hingke mane kisa boyos ke tongdi ata agio hingke kisa 105 babio agio hingke kisa 105 babio mani bagui kisa chala boyos ke kaijagota agi khe tabuk khai din buri rok kisa tabuk to buri rok ongo bole kisa boyos thangkai no buri hinjago hingkai ba sigala tongsini ongo boyos kom bai no kaijagota chung je wansuknai babinai hingkai kisa ongo boyos ke tongo ta kisa wansukya babiya hingkai kisa boyos kom bai kaijak laio ta wansuknai babinai hingkai kisa nijini babuni amani kok khanaui tongnai kaham kiye tongnai omorok khai kisa tongota hingkai tabukni borok khai kisa wansukya babiya hingkai maphan pro khanaya hingkai ba boyos kom rok bai kaijak thangota oi dara chalia mai buforo chanai ba mai hamjakma dema nung taboni bagai mai chalia ang nung lengre nai bele ha hamjam rian nung khe chakha da ang chai paikha
muna hamjakma ang chai paikha tei kaisa chungmung khe haise dol nono chini tirprasani CM sunamkhe nung chini tirprasa rokni bagui tamo samung khainai tei samungni mung tamo kisa sagardi ang ang CM ongo khainata chini tirprasani bagui kaham khainata chini tirprasa tabuk hachuk busuk mai masaya nok kurui huk kurui hachuk busuk tongo hinkhe ba tabuk sini borok do bo moi busuk busuk huk khai ma tongo current kurui tui kurui lama kurui nok kurui oborokno kisa je gorib naioi bongno nok rinai ta nok rinai hingkhai para kisa para naithok khainai ta para rogo kisa unnoti khainai ta current lama tui sakang riganai sini ADC area no kisa salamnai ta sini ADC area no kisa current lama tui hingkhai kisa sini pahari rokno kisa ongo khainai ta sini pahari mane gorib oi tongo do bongno kisa ganang khainai ta hingkhai tabuk nok kurui manungya tui ongo longa besaro thangui tui rok khogui malaio sini tirprasa rokno kisa kaham khainai ta sini tirprasa rokno kisa nainai ta sini tirprasa tabuk ADC area o sini tirprasa o moi busuk busuk o gari ki khungja tangui matongo tabuk huk rok khai matongo bongno kisa nainai ta borokno kisa ongo nok ronai ta nok rinai hingkhai ang sani rungdi ta sana rungdi ang tei kaisa chungmung khe haise boikhe busa 5 and 6 jona nao sini imangkhe tamo koi jona nanai hinui tong kisa sagadi do angkhe 2 jona nanai busa angkhe 2 jona lani bagui ongoi tongkha ta ani bukhao hingkhe 2 jona hingkhe thik wngjago mane chula masa buri masa kai ojon wngjago ani mote hingkhe tai nangya ang hingkhe chula masa buri masa kai ongo hai brother hello nathani GM hai brother tak tamo khaitong tabuk nathani GM tamo khaitong tabuk horni maide chakha tamo khaitong ansri ang hamjakma comment check khai di nathani GM nini mukhang phonokla current nathani GM current nathani GM thakuk tamo thakuk hingkha thakuk bujidia nathani GM join khai di hingkhai dol BM nungkhe tabo nini wansukmung khe busa khura busuk manai rok wansukgui tong nini je wansukmani kisa sagadi nini wansukmung khe tamo wansuk busa khura busuk rok manani hinui wansukgui tong nungkhe ulo jephru kaijak abukhe busa rok khura busuk manai hinui wansukgui tong tei kaisa chungmung khe haise buikhe sao chula bai burui kaijak khe chula kuplai ongna nango baksa khe sao burui kuplai ongna nango bat sabo kuplai ongna nang bihik busai ni
Kisah sagadi. Kupalai to kebo ong na nangya. Dol BM kupalai to kebo ong na nangya. Soman nanguta. Buri bai chala kisah soman ta. Mane kok khunawai tongmani soman ong na nanguta. Buri bo kupalai ong na nangya. Chala bo kupalai ong na nangya. Joto soman ong na nanguta. Ani mote hingai joto no soman ong na nangu. Mane kisah hingai buri kisah tolago ki tong na nanguta. Buri kisah chalani tolago ki tong na nanguta kisah. Kebo kapalai ong na nangya. Mane somano tong na nanguta. Chula bai buri joto kok meliyoi mane kok meliyoi. Baksa ki tong na nanguta. Kebo kapalai ya kebo kesanya ki kisah kok salayoi melina nanguta chala bai buri. Ngai nathani GM borot join khai nala ongo bono kisah ongo tolago ongo khairi dita bono join khairi dita join nono bo join be khairi ano. Dara ansri ang nathani ang nono comment khai nai do. Bo nono comment khairi ne phong nung bono kisah join khairi do. Heleng bolog hello mini light don hambai Helen bolog nono Helen bolog tabuk tamakai tong maidi saka honi tamakai tong Helen bolog ka hamda tong tei kaisa sungmung hai se kaijak bai phano bar kaijak layoi hamjak layoi phano je nangmani manui pairi phano bui no khe sawo ani chula no kunu manui pairiya hinui omo no kisah sagra didol. Tei kaisa sungmung khe hai se kaijak bai phano bar kaijak layoi hamjak ma layoi phano je nangmani mani pai rifano buino khe sawo ani chula ano kunu mani pairiya hinui omono kisah sagara didol. Mani pairiya hinui buino sagota. Obokhai tam hinui sasinai. Obokhai burini beparong kata bo tam hinui sasinang bono. Obo tam hinui sasinai. Heleng bolong riku jak recall jak rokoi tongo maidi saka Helen bolog maidi saka honi boro jaga comment khai nung nini bolog video bo comment khai do dara ansri ang nini video rogo bo comment khai kana nung kisah che khai bono subscribe dita kisah join khai dita bono join be khai neta bo dara ansri ang nai di nini video nai di phong nini video bo comment khai di jak phong. Okay. Ta mui mai saka Helen bolog ta mui rog mai sako
Dol BM boro thangkasa. Dol BM boro thangkasa angkai nungkai nini wansuk mungkai kaijagoi paioi busarok khorobusuk rok manani hinui wansugui tong. Agio hingkai do kaijagoi paioi busarok pura 15 jona busarok mano. Tabungni boro hingke masarok se mano. Busa masarok se mano tabungni boro hingke. Agio hingke 15 jona rok mano busa. Tei kaisa chungmung khe haise tamoni bagoi call khaiui biji manjakhe kaka bai kok sao dada bai kok sao kunui bai kok sao hinui sao tamoni bagoi kisa sagara di dol. Abo kai hai boi mano hingkai abo hai boi mano mane bo mane omo hai bo ongoi mano bo somio bini dol bai phano kok sai mano bini kaka bai phano kok sai mano omo dio biji phungoi mano hingkai tai kaisa chalabai hamjaktwui tai kaisa chulabai hamjaui kok saui bo togoi mano obo hai bo ongoi mano. 2 jona bai kok saui mano obo hai bo ongoi mano hingkai bini dol rok bai kok satani hingkai bini kaka rok bai kok satini bo call rok khaikha hingkai biji rok manui mano ta hingkai kaisa kaisa tongo ta mane ta kaisa bo kok satui tai kaisa bo kok sao obo hai rok bo ongoi mano ta. Dara ansriang mora ha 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 dara ansriang ha ha BM ha ha sekat dewanma thut BM chup khe tongdi ang khuna sao no hai rok hai no ang joli kok tini khela choliyani. Tuni wati phaikha no wati wamani bagui khela rok asuk choldiya ta wati asuk khe phaisuka hingke tini wati phaimani bagui khela rok choliyana ta. O ma interviews nai tongjak kho yub papari ha ha ha. Bai Susmita lai don munai hambai bai Susmita tamakhai tong tabung bai Susmita maidi chakha horni tamakhai tong tabung bai Susmita boro ma munui suka mora BM ha ha hingkai Susmita bai Susmita mai chakha da mai chakha bai Susmita mai chakha sekat dewanma boro bono thik khlainai ang khuna nini live bo. To ang asuk dewanma kok rok kaham khe maya ni bagui ang kisa kok rok poriskar khe sai maya do. Ang dewanma kok rok asuk kaham khe mansuyani bagui kisa kok rok kisa guru gara gongo ta ni kok samani rok. Sekat dewanma bai Susmita ki joy bai Susmita tamui mai chakha bai Susmita horni tamui rok mai chakha bai Susmita ka horni tamui rok mai chakha. Khulum ka munai sekat
Bai Susmita tao mới được mày sa khả sa tao tao khai tòng tok bakhan oke bai Sumi ha mitika sekat devon ma dara sekat derma BM kharka ha dol BM bora thangkasan dol BM sekat devon ma dara sekat derma tama kucung funok nini amon ini obong wasito tai sing kai BM tai sing kai BM no borok borok bokrok hino do no borok bokrok hino BM kai tai singo dol BM kai tai singo borok bokrok hino do obo kisa kucung ki nungjai tongkata horan dan bagoi o current pot ta bo current pot nangoi kisa kucung ki oin tongkata ang nono obo no phunong nai do kaham ke omo haisi o kisa kucung ki nungjai tongkata bo current pot kisa horan da rengke o current pot kisa nangoi mane kucung ki nungjai tongkata mo BM dara sekat derma BM kharka ano kiri jagoi boro haha dol BM boro thangkaso dol BM obono dara rok engkai bai rok munai rok kisa omo haike no kisa logio ri tongbadi engke ang to kisa kok rok kisa kaham ke phano sai maya rok ongoi mano engkai norok se kisa logio ri tongbai badi obono kisa chung joto ongo sinango ta joto ni kisa sapurok sinango tamo no aswk munui laika boro o goi dol BM no nai muni laikhana ta khal thangka hinui muni laikhana ta dol BM khal thangka hinui muni laikhana ta dara seka dema BM se akhini interviews nai tong phaina minino da seka dema tok tui da pharo bai Sumi BM song no acha obono kisa logio ri tongmani kisa dara rok bai rok kisa logio ri tongbadi obono kisa jotoni sapo nango mini munai amono ta obo kisa nungui tongkata mini munai amono ta phunuk di nangke andat ke tondi please obo
kisa ongoi oi tongkhata. Kisa ojang sai mobile khaiui kisa nungui tongkhata. Bau ongko ta current phone siabo. Current phone kisa tamon janiki nungui tongkhata kichingki. Iboro BM hai se di ba BM hai se di ba BM tol BM bor thangka sido BM by Sri family pamunai tabuk bo live payakho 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 tai 11টা বাজে খাই লাইভ খাই দিয়া নাই 11টা জরা তো নাই থাংকা ব बाय ससमे थांका ब नों माइ जाय फैखा इसरि बाय इसरि माइ जाय फैखा ताबक आं अंग 11টা जरा खाइन ता 11টা बाजे खाइ ताबक थुसिनाय ता 11টা बाजे थुसिनाय Obono ta kisa ngoro nango ta saporo nango ta no mungkin khala sih au sabut no sabut to rino tongo au जों kaisa ba kaisa जों joto sabut khalana nango saisung ব্যক্তিগত to जों kaimaya जेखुनु सामु खायना थांगाय जेखुनु सामु खायना थांगाय साइसुं ব্যক্তিগত खायमाया kaisa ni support rok nangota nung saisung khaimani bai 2 jona khaimani baksangya bole saisung samung khaimani bai 2 jona samung khaimani baksangya obono joto support khalana nangota tamo nono nugia sa dog current police kom ni bagui horana do omne bagui ang makhang rok phungmaya ta current police kom obni bagui makhang rok phungmaya horanda obni bagui kai ang sala rogo makhang rok phung ano ta ko horanda ni bagui current police kaya current thongdo current police kaya sini para khai huklai nok jeng ma musung ke current huklai nok current permanent sungya current khai phayo do sini para current phaijak sabale phaijak do obose odek modek ta pura khairi eta current phaimani bo pura khairi ya odek modek kai sabale phaimani bo
haino paisimi phobai kalangjak paisimi phobai kulangjak salamjaikya amo hairokta good night munai next live malai sinai good night nonabo bai siri nonabo good night amo tabo thojinai tabo tai kisa tongoi thojinai tai taisa khana rogo malai ano